Ayaqmaşnalar turağı, duş ve soyunma odası. Ukrain şirketleri eki köpçekli naqliyatta yürgen hadimleri içün oñaytlı şaraitlerni yaratmaqta. Kiyevde eñ eyi ayaqmaşna şorbacısınıñ sekizinci taqdirlev tedbiri keçti. Namzetler arasında banklar, musafirhane, gipermarket, IT şirketleri. 2017 senesi tek ayaqmaşna infrastrukturasınıñ donatuvına degil de, hadimler arasında bu naqliyat çeşitiniñ rağbetleştirüvinde de qıymet kestiler. Adliyeciler ğalebe qazandı, iş ziyaretleri içün şirket ayaqmaşnalarnı satın alıp, er kesten üstün çıqtılar. Paytahtnıñ ayaqmaşna birliginde deyler ki, bu, taqanıqlarnıñ ögüni almaq, sağlıqnı eyileştirmek ve hadimlerniñ ruhunı kötermek içün eyi bir fırsattır. Şeer merkezi çerçivesinde er angi noqtağa barıp çıqmaq mümkün. Metro barmağan yerlerge ve tıqanıqlıqlar endi mania degil. Bundan da ğayrı, menimce, bu beden terbiyesi içün eyi bir şey, qan dolaşuvı eyileşir ve insan işke güzel alda qayta. Ayaqmaşna ve onı qullanğan hadimlerniñ sayesinde şirket pek çoq müsbet şeyni elde ete. Bular teambuilding, çünki insanlar çeşit bölüklerden özara munasebet qurmağa başlay, em de hastalıqlar daa az ola.